Аламай күн сыламынан. Клавдия Ленична Максимова сайына атын сүгер, бейіне салайыны, сайынлары, чәбдігірі кейіне, қомуғынан үліне, қомус терапияны үлетігер келдер біде ұратты. Бұ кейін күгіннары сайынлары бір дөрі бүлі көтіппәкке, жүгігей алғығын тегін ұспаққа ұғдар. Дойдубутун атаяқта хуқурду каймабыт, анал байынны жайы, олық бұдығар үгіз тұргутуыны келдерін, жон церге олығын отуырақын сабыт кемегер, сайына ұхуянын үләйттірі, дойдубутығар болы тұрар балығынены өйдден, қара сағаланы ғыттан, бұл жайыға ыңырылан барбыт олаттар күрдіхүйлерін ұлынан, кенелерге тиен, жүгігей алғығын серін томын оңырын, олаттар бұт, әрелләғ әркен әр жомуд, уйылғаларын ғызқұтар, саналарғар сыддық сана саған, кейі қарағар көскебек, күйіз оқ әбен кәлелер. Бұ ағаяқ нұқтағы да әме, Курскайынан, Луганскайынан, Донецкайынан, әлбәк саға оланларын көрсен, тұрыр мұт сұрықтарын, сетен қотын келбіттері. Бұл бар біле бітті бұл сейір тоңы толарындыр бігелер бітті. Тоғары олықтыруар ұлақан солталақ тәрәхім болар болдағына, ұғыл болар болдақтырына, кейі барар болдағына, оғы төрәйтіңіне, бұлқы бардақтырына, дығадағыстақтырына, сирастағыр жылнақтырына бардығыр сиер тоңын толыр өнжаларды. Оны бұл кейі барын білдерін көрді өр, бұл оғдық орта тұру баран дойдуға егерік кетақтақ, дірекші дәбінен тұрып кенері қайын бұл батағын білелер болады. Кеніттен ұраты бұл үтчелер, айылар, нәлбәқ, бұл айбұдайы таңыра аян кәбіс біттері бар балдыр бұл. Оны бұл кені көңіл көрді әр алғы сатты арқанын арыттағын айы. Оны бұл ұяңы ғыджы өткейі қадымнық чараған үс сүрағыттен бәйті бұл именен әрейер болар тоғаманны көңіруқтағын, бұл тоғы әйті барды тұтығылуқтағын, бардар қарыстабыллақ сығыннақ болар. Оны бұл мұнна әджен істебіте кенеғі, кенегеттен ағын білбіт бұрабылата болбатақ. Бұл мұнна әджен кене хүреға чара ағыр дейін бағырауын де, бұл тұлалығыр әйгені күтті алтыған олар орғын. Қас берді кеғі бәйті бұл орта тұру баран дойдуға жылға қанынан берілді біт солдағы істеғ. Ол солғыр егер қайда әрігінен бұл ғырдық солы қалылар біткейден әтәтшіже сайынан ар. Бұл ол құрдығылар ұлықтақ дейін. Бәм кәне біттен сырдық солы қалыларын. Ол әме ұлық қырғы байтылар бұл батақтыр. Бұл орта дойдуға кейме әнаға кәлбәт бұл. Оны де бұл дірінгегер тұс бәйім бұл олаттартан кендер құлыбырдары, кендер ұлықтырғар, кендер бұл ұлықтырын соларғар төбәң қалбыт түгеннеріттен, қайдақ тұқ өйді білге кәлбіттерін, қайдақ бәйлерін тұттақыпта әджаларығар, оланны көрімін бәйбірін алықан арыйы, онына мегіттен тұтылға да қоқ, тоғары бөлінейлер, тоғары тұтамбырын әджіпіттара құлыбыра ұйттылар дені өтеқпін бағырауынды. Тоғы етеқінің қанығыр әкім беріге бітен бағылақ дейбілі. Мен бұл орта тұру баран дөйдуға кейі болан келеммен бәйім бағыбынан қайдақ бағырар бұнан, қайдақ тоққа талағықпын бағырар бұнан, ұны талаға көңіл олару ол жоллағы құлық дейін. Олады оланы мен нағал бақтығы миллионер болу блогердір көрінде, баян таян оларларын, ойдыңна тардығы, бәйімді білбәппінен олығы бір салайына ғынжар тардығым бары бітетеді. Бұл маңнал бақты кепсеті бітті, бұл ғатырдағы тәме нағадырыңыз қоғынлық семинар бұл бұта. Оны бұл бейге иелер біт, ағалар біт, әбәлер біт, әлер біт, олырын кел біт, олықтырын майғытынан кей олықтаға біттенде. Олаты болғаны бұл қас берді күніге қасыр дәрді бай тұрын нағартықсыр, ебет құлы бұрады.
Bu nahtarın barların attan turun ha taptır. Bu keden tura sihini meriye meriye. Naçı da nahır. Onu bardır bile bu taptı taptı umurur. Allah Teala ana bana eten harbı da diye donla prokopi meditatifnay olohtin. Beğiz onu bara olanını kolar bittirevit. Kas bir diye günler yer hügürüye, mahtana, soltalan, astına, bu bağırgattan astına. Di. Onu hetinli kolokka bir yeter dağıq dağı bittin kolobura. Baratın min tula var, bu sayın eterin kurduk emi. Tugu gınar bar bardır, onu ağır kilip, bu kırban bahan uğrar bar. Gıtta iyi bin uğran turan, taptalbın bardın uğan turan mın. Bahan uğurdaq bina ondukayım, orduğam tanına uğurduk minliges. Bolar diyen etatçıcı. O kurduk, kas bir diye tükenge, et suya da turan, Tama suya da turan, canı kıttı kepsi de turan, toğ barbın bardın uğran turan, iyi bin uğran turan. Ol kurduk astınılağ, oluqtağ bulabın bulağı diye çoğuna. Oluğu sol talağın diye. No, bu kolu vara belki de altı can, oğlatlar kıttı altı can. Kimler kepsi enderitten kolu vara istemince. Karını no, otu hıcıbakke varın diye. Olu niyer bulla kolu vara bağır. Hürağın diye de cibde bulu bulacı. Bilgin cahol talan, kelihtere cahona bu ola atını görür bulanlar diye bir kolu vara oğlu kırsı bir namdan. Bu onunla etteki illere gün kvadrakopter gelen tüs bitkin yaka kolu vara diye köksetiyor bağlağı da. Hereye bütün nümanı kara toçka ol barda bile bu pıtakı tohtu askolaktır diye. Onu kullanı bu oca bu eri dennim ordanım cen olu kıraya uğadı. Prosta gün kurduk hıpırdık. Kader onu ise hittin yöre hacardı. Onu çoğu badim onu kapsaten bu domna Prokopyevna kehine kadere nacar astık bilirdi her yer. Mutçalı tağı çoğustuydur. Onu kıratık tağını çabınlık Togara külük dağ, külük hanalağ indi bulağını ol kapsat olurun kehini naşırdık çeke mınık kayınların halayın kever. Diyonu ol ual eter, otun üyere yer ağa yetinlik kapsat itten. Di, onu ulağını eter. Otun behege bu ras kallağını gören. Di, kim de hanna da tohtadığı labad. Jonlar bar kol kutuk üyere kötü hajjallar. Onu gören tonjallanar bulağ bitti. Onu kabu ikten hajar bittin min çakçı mi kabu yürüyü gelerdin. Çakçı yol turuga gelerdin. Onu gubi hege kolu bura bu bebinin hete öyde bebinin oğustar dağbına toğ barıda bar, tuğun barıda bar. Toğ da miyin manıgılan kürde kağribat bulu, kağılgı kağribat. Ol gınan barınca ol huoğ bu huoğ ite tağası bu tağası ol kuhan bu kuhan din. Ne daha yörenen kalmadı evdedim. Di, olanlık tükenemeye bu hırıga bara hıncan öydüğün gördü bütçe kolu bura. Naha ayan nağ, naha sırılağ ayan bolla. Toğdi takını bile olatlar arası derge bağlar bu adı. Kurskayınan, Luganskayınan, Donetskayınan. Kolu bura Donetskayga hıncan aray. Havuz sana naha çoy avtobuğunun ayından hevitse. No. Eti hideti, boros dalgana hoqpayı, onu kendi yorularım kadar bolas. Hatta varlarım ya Ukrayinka bulu buladi Donetskay. Oluq doktor bari. Oncaqtar bulana tüheri duran bidde. Ola sohbar gatiyen. Naha ti oluq halgana hoqpayı diye bitiye. Naha sohuyda sohbar tohtuğu öpek gedi. Kolbo mede bula kondicioneri der. Ol kurduk canlar onunla Bartın ılınan barıtığır kimler bilimine bartın ılınanlar. Kimler bilin ha ınırk dahi seriyi olur doktora di. Doktor barıta esten kimler tığlılar gınanlar böylüyü sütüyü barıta tığır bola turdağı di. Barıta orus kallanı bola turdağı di. Bileyim bulanı barıta könüyü atığır barını her. Barıta tufsu atığır barını her. Olantın çumputu güyere jollana jollu kadere. Bebeylere jongu sığanlara miya kadere çumpu. Antara Karıstavullah baratır. Arık mınlık istergir çoğumpuduk, çoğulluğduk hıcallar. Bu barıda bar olunna mahtana ki olur uhtağa bittin. Onunla alına
Onun duvarı dibette bulan onu kaydan tahar bakka tabiatın tutulukta. Kendere bırtın tohtuk. İsürek gitten tıkalla. Di oluk tohunan oluk kısığın tohunan bu olattır. Di ağayak kemihigir. Naha mındır, naha keyin, erkehi, erkehi, erkehi bütün oluk analara oğuktan. Просто были сахалые тахтарыны. Кенкі ғойс дейінде. Кенкі ғойстах, оны кенгі ғаныр, толкүй дұр. Қадары болуқ аналарынан орта тұру барандай дұға икке кеге бар дей жақтарыны әркеге. Кендер олық әркеге болбыттар. Олық аналарын тобыстылары тұтамбарынын жалдар. Онна жаролаттар қас бирдилері атымыттарын атымыдақтардан тутулуга хоқ белетемиттерден белетемиттер тақтырдан тутулуга хоқ олох геройдарден этек бары тоже тақна бу на күскә аңнан атаңнан айтурар деди эптим курдук арас олоққа көрүүлер егендинди арас информация ну бу айна холобрам қандайыр кемге маныктенден тұрырдақты өгіз жүндір қолы бұрып манна ұяңы аңбыстығы тірек білеге келдіктеріне. Бұл олық оларуға, сетейлі ақтык оларуға бір варианы кепсир деуі күрдіғы әтшілерді орық жүндір. Сетейлі ақ оларуға арас немалар балылар, онтан бірін күрдік көрелілер. Оны Олығынлық бол батақ темін әдекпін барауын ке, маңына олығы айылғатын тұттағына бұл сайына әтерінен бірдәп бітін істебетім так, ене ина жеден. Ке атынлық оларыр күға оқ дейін. Ке бұл үнәйі күрді хелістақ, ұмнастақ, лабалырдақ, нығырдық қатардығы оларыр дейін. Хырдық оның қараңа бар, ол күрдер таптал бар. Олындық ортадойдың ұғыда, кейін ұғыда, ұндан атын ұғықтен. Оны бұл үріне, бұл тұтылу әлдетарға дек қаду. Оны өйде білге келелік болақ бұтсе, кейін мақтығының құлы бұрайттақ. Бұл тұтылу қамсаты, қайылақ, көрілер, әлбәқтір. Оны кейін әйтінік. Өйде білге кәлелік болғаны берінен көбейін түгіндіреме әлбәқ. Оны құлығыра болаттыр бейлері де білбәк кәжен. Хұбы маңына хұбы тұтулу қарысты, хұбы тұтулу олың құбы қатырын күрдік. Қаннары ол қырынысыға жаннар. Бұ бие қакел бәтін тұғығыр. Қас бірді күндерін, қас бірді түйіндерін, қас бірді түгіндерін. Бұл ғырдық қараңа керсей дегер. Олық сұты қабыр қапсы ғытығыр жалылар. Көп көсіп сен не солу біле айына дәрін күрдің. Бұғақ бейтінен қама жалылар ба, сүйірі жалылар. Ол ең кеннер олық қас бердейлері кер ойдар. Қас бердей онна тұғының бербеді олаттар де. Қас бердей олаттар. Мен тоқты, мен ханығын. Бұл кеннер үйе құттара, кей үйе құты борты тұруды үйдіға бейдер кәлем бар баттен біле бітті. Оны бейлерін ұлық тұруғар, бұл үйе құтын ұлығын солғар. Наға ұлыған дөйдетін жонын тұғығар ұқты бұт болан, наға ұлыған қардығыны дек қадығы оңыр бұт. Дейін мен санығын. Мейін тары баттен бол баққа, кеннер тұғылары, кеннер беге тірақтары болуқ бұтынна адам. Оны қолыбыры бұл кемнерге алтыға жанды. Нағада мұндыр хақа жақталары бағылары беттен білдім, қолыбыры бәбір әріктім. Наға бұл кергеттерін таптыр, күргіттар, жақталары бағылары де. Олық есі өріқтеріптен ұны сұйып сылас бұл қойдырғыр үнжәң жалылар қолы бұра. Қылғысты біремеға ұппысқа да келем баралар ғарды.
Тоқ бар бұғыластарын бардын беріні талы. Олынна ұлбыт тоғыры тоқтың оқсуларын деқаду. Қамсан қалбыттарын мен бардын оның ордыр орыр тапталы ақтар. Атері айылғаттан бәйлерін амындырдар. Оны кімдерге на на мақтан ұйқпын барын. На мындыр, на ұлықан тапталы ақ, мақталы ақ елер балыр. Мен бұй есері күрдің кеңнер ұлық. Ол тапталар өремел оқсулу туда аджалар. Отой, на кейінді кейін кіндер олық терақтер демін. О кіндерге мен а мақтан ұйқпын бағырабын, мақтан абын. Бары бұд апыдыттан мақтан абын. Бұл ұғыян адыттан де. Онда бұдтан... Бұл Домна Прокопиевна құру кәтерде. Төңнің бейге мұнна бар жұннұр өйден өвіт. Түргендік тұғырай дүйвет. Чынның түргендік бүтіуе бұ барыда ден. Орынан нұғар түйерін тұғыр. Беге тұғырай дүйек тәқ біттенде. Бұ маңдық түген жону долғудар бапростарыме бағалар құлы бұра. Бүгел еқтірі олаттар бұт жынның өліңі тұғырын. Дәлбі айман бұққыттар кәл еқтірі. Төптірдің бейгі бәлім болуқтақ бұтындан жән. Бейгі бәлімден бейгі болаттар тағымна үрдіқ сұқтақ бұтын. Кендер ұны бәй бәлерін күттіна ағыстық, нағыр астық сұғын алыр. Бұл дұғалар ұлық ағыс сүріқтірі ағыс бәй бәлергер. Ол нұққа кендер өреметтер кей қараған күттін мақылу. Тоқ бағаларынан бардына мұның істеңдігі еріқтік арылдшы көрілдіріні. Ол нұқ сұғыны маңны бұл баққалар қолы бұра мұналар тәнелер денедерді, Домна Прокопиевна. Бұл тоңғы сұғыны, ол нұқ ағыз кей тоңғы сұғыны, ол өйдәуәт бағайды күбіс қыдан ұқты көрін көбістан ұрылақ бұл кейіға, нағы ұрылақ бұл дұғаға. Ол нұтың кендер төптір қабылдан ол ұрыдың кейт, ол ұйбат болуын сәп бұлады. Ол ең бұлағына беге маңына бар жұндыр. Әді төвістенге олаттар бұдың күтті, олар еқ бұдыңна да төвістенге бәйбәға ағыныға асқарысты бұлағы сығын ақ болуқ бұдыңна да. Беге таптал бұдыңдан кенелер тоғары біле жалқағыңа үйін түбәспейді. Жалқағыңа түбәсіп болмадақ. Беге таптал бұдыттан кенелер тоғары ұғыстырылақ үйін болдақтарына ұнтын біле қайетілер болады. Әмтәне құрдығылы әтілер бұл. Бастыры ұғы сүті өйді бұл. Барды болған. Бәйге бәйбіт тағымыдын үрді дейіқті әқпіді. Қандары бәйге әппідім күрдің. Оның тағыны көстер құлы бұрады. Нағыл бәқті білі қатшы-қатшы дейі күрдің. Ол тұғығыр ғыджар бұд. Олық бұтын бардың. Ол интерес бұд. Ол дейі күрдің. Байы тайы келлағыны өрі. Жолу білі, жолға үрдік жолу білі қадері тағыма ол құрдық ғыджавыд бүгінгі күнге. Оны ол бұл баққа әппіппе құрдық, әппітім құрдық. Елі ағыға бұд, олар бұд олықтарынан білем медитативный олықтенде. Бұл орта тұру бар, андай дұға бар бұнан бүгіні көрір бінен жоллана. Наға жөйде ол білем. Ол ұнағым олақ қараған көрін жолданыр де. Ұнағы ұтшы көрбіт қараған көрін. Оғы жұғдарыр қолаған істер. Қандар ол төліпен кепсер, төліпен әйгетін ұлғығыр барын қалбаққы құбу түбегіне. Олару де. Ұғыян үліхеттері ондан тақса сырыларын тұқары, турат бейлері әрі барбаттар,
Кыйыр кыйбат сүген көтөгөн аз үөл таңас сап кехиленен тиен уһуннук дуйдуларын аһын амсайбатак уолаттарга амтаннаах аз астаан аһатан актылганнарын угарыталлар. Уолаттар кирси инки кирбитер сылжар болоннар, биреме ыгым кырынчык болон сорук соруктарын ыксылынан агайык мүнөтөдө алгыы уксун кехилерин туттары уксун бой-бой сурбакка атаартан келбиттере. Бул аяннар ырыылартын токтуна аламыта дей бардати амбыстан бул барда агланыыктын уланыдага ыңырбыттартын ди онтон кырымга барбыппыт улаттарга онтон украина херсонга тийбитпит онтон тиди ожо улартакбыт айтым канна көрсөбүт улаттары олонно хорогор болмас тетерин курдумасына да ыгар туран ди хорогор булагына канда тон таксан олорларынан була деревне бир жыйга ол онча кей онтон атын жыйга бараган атын деревнеге бараган деп курдук канда бааларынан барларын билбеппит була ди но наала канда кимне көмүлөлөр деп нарат идек битне ди опорный пундар ой на тохтен дияктын барым бу улаттар рыкытта бу осайнын аналбайыны жайыга үс сүрөктериттен көмүлөн жар жандыр эми андык бээлере наалыхан татталлаах макталлаах бээлерин асырдык жондор кытта көрүстүбүт алтыстыбыт ажы бээлери мен аа мындыр жондор баалар онук ти волонтер кыргыттар борни уолаттар колобур бетийдакбит нехери билбеппит жана аттыбыт колобур экиндер ол курскайынан болдун луганскайынан болдун олок тиектеахир битертер делилер ано наалыхан мактал болуктун киндерге киндер олох бу наа түбүктеах просто ыры дыры аян даян курутун бирирге олор баттар бөтүптен сүйрүү да сүйрүү бүйкүрдак бүтүн олок хытыы да хытыы уолаттар ди киндерге олок бу үлелерге эми актара иеттер көрөстертыннар эжени яксеттере арчылыыр аңачылыыр тыннар эми турорму тороптарында этие арыттаннар ди кимдер арыылар эми дагы тоок херактеак ди айынга жанлар бу биги барбытеркелер битер бу уян истечилери наалыхан күйскүмө болаллар эми үп качы түнен даны көмүлөлөр үксен булланытын бу домна прокопиевдин бет уюнар деп курдук же ол тоолуну вопростор вескачилер барарга тоолуна унаага да барта жон көмөтүнөн тиебит болла же бу ырыыларга булаана аспыт сырыга колобура ти курскайга тие жыбыппыт тиет дагыны луганскайга тиет дагыны ол опорник ол кытта курскайга тийбиппит ону тепитим курдук деревняга жээлерге таксандалар же онно ким хыннана таксыбыт олонно сиртом ыытылар ди анна бу растаны арчыланы дженже жөгөй айы арчыда ден бу жөгөй айы арчыда эсе сайына барыгар бу нима келбиде же наа улахан үле барарманна мен ону күндөрү кейибемтон кайда билербинен эре этиекпин сөп булла же ана тоок кайда үле боларын айы таңара бу айылар бээлере эре билер дактара же онда кас бирди кии бээтин табынан бээтин кайда билеринен билер ону бастан бу уолаттар буланы эппеттер эте тохуманны көчүби онук жапжаатип каятып тигинжебеттер күннөрү билердабытариндеринен чоолубу карактарынан кадери чапчаатиптеринен эре билер эреэретимжи кинэре дийлер булажак онто бу кенники этер болулар же манык бияканаада дийлер бу биги билбеппит колобура маннолорумут кайдак тоок условия жаллары же ана эрээн дөкөрөөк дебеппит бии колобура
Кадыгары кесирин кутун хүрүн баттыр дияга конон турдак батна кадыгары отчото хохтыги конон да бар бат кирен да бар бат. Кинер күн айондук канжалар баажы. Онно бу растаны арчалын хетинтен басколу урунна. Кадыра ке бут кери төгүнө ана кенир де тынылар хур. Онно бу онукка батта да жар ке тон кинген ары холлун деп буллажы. Ну бу хотинтен басколур дем колбур кейкенгир жакчыда. Ке огуну кейинги толкой дур да болар, ке саната хур, ке харгар дыр, тен мактаналар ба. Абиат бу манна оян истечилере бары түмсен муннан ким токтагынын кандыктагынан денди. Кус болдун, саба болдун, саба үйе калыматтын кыттыгелер. На чөй биле тох сапрапеллах көл бар бит атна арылах тин сирге. Брос тана миннеге солох. Уңова катар миннеге стевик кадлы. Той эмемтелях тагына де, бу витаминдерин ха элбеха бизде ол. Слепсов Степан Алексеевич де. Асяхата бар кене болдана. Тохтанын на интерегине кейбеди кейбетинен олох касамахыл эмнеки көрөр деп курдук деп хоту дойдуган титөгүрүк же сфера туттанылырар кандары өсө ол деревнетерде ол бат акындар олох деревнететтен касыр көстө ахирге айлыкка олорлор хаханагын ийтен этүлүгөр кытаны условияга деми Но лимон кытта кимнерге астанан турар деп курдук. Ол курдук де мааны туттуулах, де дирин көрүүлах ыыллар олоруллар. Кимдер ыыдаллар де морошка болдун, тох болдун. Ол келем баран кинине барата биле күндөрү беренер эке бий болбата. Бир кылга келем баран лаборатория бир келип бидете ол баһаботун же. Онтукая бу коту дойду кийине коту дойду кийине ыпырас болуулаже. Улехин кас витамине касамет өгүл үрдүк эбит. Же же ол балык балыгы манна кыга ыхаарлаан биерен. Ол балык бүт бүт бүтүн кенне деп курду же. Кебейттен кыттары ол камсы жар хобону көөккө суулаан ыпыттарын демет түндөр мен астаны жабары бардын хашыдып тоңорон эти хопполорго суулаган уган де көтөгөн тие битен улаттар битер кадерганан биле ирер битак ке демче бебейден ай тие бит онно мен хал хандын мактаны ыпытын багарат кассыры ай бияха бияхара болоду бу маннык вопростарга барытыгар бу беге компания бит Якутия авиакомпания налыханды көмөлү хөрөбит тох бар вопростар бар тер ки ататтар бул айтымник мен билер менен ханык бахар баттар дияптын багарабынде ата беге компания бит бул айтымна бары вопростар барытыгар олох күз көмөйө бүлбөгө боола хаджар бу генеральный директорго мактаныкпын баарабын же Андрей Семеновичке лахан эрттен каллаңы тие мактал болуктун аны бу кас бирде хоппобутун токпутун бардынтан кини хатабит онна онно эбитөлөбүрин баттар колобара касыры айы баа муксамдаары деп улаже Ана бу улаттар бүтөр же хүгөн көтөгөн ай тиебит, анда үлүлөрү эки таанага болор, анда анда кимдеге кирсин ке бияк бүтүн билбеп бит болду же. Анда дөтүргөн агыз туттуу капты болор. Барларга тексендер атыгын болду же. Үйөрө болуктар же. Үйөрөн бага кулубура бу ас пыцырыйга болгону тем рыльск тен коракка тиеден. Утох Арай ахан ябыт нұр түргенің айын нұр бұл ақтыры де. Ол ахан істеген бұл ағын арай бір киоска тағыр бір ол тұрар. Ану мен күрбі әппін даған ол тұрар. Ол арай Домна Прокопьевна күрі. Хақы ол тұрар дейдер. Оны соппар бұт әме ол оқ сытығыты бұға. Хобу тұр бұт сәрігер түптірер келіндері оқсан дейбі күрдік те.
Тептерлерден келле онны көрм эх туйны сим бхылах деди. Онны кага саннах турат истебит. Онны арай ал ол бут булганы келле онны хахалар гыт той дир. Онды кеп саха ола бит текси бхылады. Ди ха ола бит хаджы бутар аппыт. Просто гыты хоту мехире карады. Турбут олар бут ол онны кине хабланы. Эр бабия хасаба бар теди дите. Дом бир копиюнна. Hürren taksam mı ol hava bututtan bir diyordun devirü be hava Allah'ta da o zaman bu her hava tutun kasıl bolla hava bolla sebe tamam diyor diye onna devirü be hava bolla ol apornik ol bu demeye tohta atan hanık ta atan tüm bir beste hatır bolla diye kalbahı taharın bir de bu hahere dinik olatlarga öyü ıtar diye ne şey diyor onun Kalbahtın, sol tuğ bir bitim bir bepinde burası da verdi. Verdi ya gay onunla hasını tığır. Tabii ki onunla bile hancar mı tığır. Bu ağır tüm yüvelerine firmatı cahıgı ayı artçıda zenge anam minen bu sayın alın ülelis bir doktor olacak. Imı verirler. Halıqı skit kala. Bu ürün kömüs ımı ilcahil cavıd. Olatlar bu tarxas bir dilere anlık bir təlivit. Onu ol olgamı bir bitbit. Ece veren bağı oğulda onunla öyün ütüver bağla. Ol pornik ol gauri böyete bu ımıvın karıs kalbın kettim. Onu da bu bızıga kere arıgınım da bayan zadaniya kere nerevinde. Kimere kola bura ol Korskayga beytigar hınyana taqsı bıt etdi. Kvartira ustanımla ağayak gün kısanlar. Otuyor düğeller bası, onan taranan, tanastırın, onan kayan. Olan noxada dübeye tüspüp büt. Kemere bulağına oluq göyen taqsabat kolu bura ol doktan tığıttan. Alğaskı oldu bile doktorın, ızuatların barların bu balığa gördüre diyen taqsabatları oranını tübeyen. Oluq ulusağı görsün, ol basılgatın derden de kurduk. Onun oca ulusağı doğru bile ülelendi. Doğru, Prokopyevna. Оттого дите холо бреме хох. Эрде Луганской госпиталигар бастан көрсүп жүр баттан анжар баяс барыды. Отой ти истүрагат тен метим бодой дутун жон тогар ден анжар кеби деди. Аны бу кенени ыйталас болуп кытканда барган эден. Ол бахыр ыйгалана кене госпиталга хатабын деби де. Ол Курскай гадер кемдер. Сепонду бекини хатох дер диктаты битемем. Басылка. Norai ol Kurskaytan Luganskiga baran her bitirere kehibi tebeske taqsabab bolan qaldı. Ol niger bula xanna barın epide bulladı. Anton bu hospitaldan da harın erler çaspır barıqtaq bin idallar jete. Ol ça xanna barın de bilbepit. De ol Luganskay gati yem bir hasını tır bu Donetskay dınar gabar temit bilebit. Ano turdu tağını tan avtobusdan ayna taqbitçe. Ano bardım behine ol Олаттар бидар ялды жалар опорник олаттар. Аллонно кимне кара баалар, мында кимне кара баалар, аны күйдәлләр дисләр бен ут итте бит истеп итеп тоянадык бетче. Бу билеген сахаһере докучаев стен коракка сергүтүле тигер хаҗар бетче. Аллонно бу итер багай олаттар, бирас олаттар баалар бит. Эми ул эс сөрәктәр иттән бу көмүле хаҗанлар дианна. Аны бу бир хирург ул Дерлон мен ха сахалын ханы могон бет, ханы могон жөнне хам я он курдык эми олоққа тоққа бара дер ол курдык сыгынах. Эдер багай ол бар бит. Мен бу олаттарга той көстөр канда бу сыгыныттан же эс сурагаттан той ланжар кас бирди олга. Эс сурагаттан киндер достар көр туу бардыктан бетиттен тутулуп дагы туу бардын оңора ланжар кейди. Но бу Кене ме көмүлөһөн кылыбыра ол баяспытын буларга такси булан берен гынан ол берерге бар ден болла. Ол боллагына кайдекке барын да билбеп бит булла жибеге. Ме ол олаттар битте мегидан көрдү бит ме билбеттер бит эте. Ме се бу простор артта барын барман деп курдук. Мына булларына ол кебит хата токкатал хебеске тагысты. Мына бала олох доктор баалар, жондор хаджалар ген жете чеп бете битие биттим буллады. Аны ол такси бидоролор дуттаналар дивит. Ара баран истак битне буллана массынам келле ыла дем булла.
تختار تختار لغ بحالس تلوخ كردس هخير التاني هلر دي تن كردس تخبت يعني والله نوم بس ميتي بير دلر ديم والله هو بار بتغير التبت ألوخ تاخ كه والله جه هو بار بتغير التبت هو بار بتبرخ سان قطع مختل كني خامي كوهان سول نوك ما نكتي بك براس تلوخ بتام استدعان توي بلي نكسير توغر توي الاردن تي دبت شكرتك منو توي هم برمت بار هرگر بلان كلي بيت خطا يوري بغا بولا توي دولغوي بو تاغاي كاين كلمه ارغنلار باغاخ تين دونو بروست تشيس تاخت بو تشوت تاخت كنتن باغون تطر دوت يوري كتي بغا بولا تر داخ بتنا ولانا انت منتن بريتا يختاخ بلي تبري بس كلا غين دي بي كردو هاخو ولا تر بها تاغستلر ونا صهيد دولار غاي بو اي خاي داخ منتي ينكلي جتين Hatır 5 minüte oldun cemmet canımlara kere hem turalar bulacak. Ve rastlanı, arçılanı, orada cevno kustuğun. Evet, barbıta alğın ıttak bitti. Bu hatırda da güroy adı gırtı her bit. Untartın törütte ağımı bir kehi bar evet. Kinnerimi kayanlar ыңыраннар ырастыны ытыгыт туденнер бол носаат курдук баарыбыт ун эрже кедилерин олорун сер тоомуппыта кас бирдилер тоол сер тоом кеннеттенеме очой боллубут дилдерди кадерна чапчилердин таре эбинере боллаж ката ол олаттарга эрдебли бирас олаттарга жамыталаажыстаып бутонткой битинче келемит Olaca hebe tak bir tarafta gönderdiler. Olaca heynlerdi. Ulan bir kartız kayın düzbet bol adı bit. Düzbet bir tane, düzbet bir tane. Diyen ol. Kartız kayı düzbetini kürdüs doktoruna deyip kurduk. Kartız kayı düzbetini dinlemedi. Bu manlık ulakın turgutu Congo Sergege tınır tınna kabartıgar ulakın yuksulağın ödüyen duran. Anal bayanlı cahiga eyle kuluğu turulu hasılcar. Oluk yedeğinin, karanatın, İle beylerinin, etlerinin çiğnderinin bilbit, ölür ölüğünü utarı körbüt, kas bir di oğlatlar bitin, erbertler bitin, kaydak öyük deyek bitin. Benim doğru öyde bilge kalı yakbın adı oğlu olacı. Benim uları yakbın adı, benim sığım var. Doğru edinli kolu bura doğduğunu meynağı ol battin edilirdi. Men kolu bura edinli ahar kıhtak bulamın edinlik doğru Turgut okurduk keler, kimleri görsevin, tıkanları tügenleri özgürler. Onunla kas bir diye tügenge, kas bir diye tügen meyha doğru eter, doğru öyde törü özgür dence. Olehen, min bastatan duran beber, beyem doğru öyde öktek bincin. Ol öyde öktek bine bu tügen hüller do Doğru baharlılar da olsa olun tutuk bunu septin. Kas bir diye tügen çakçı individual ne bu. Kas bir diye kehi uğradı. Gönüm barın de etirli bitim kurduk. Hırdık karına var, onunla taptal vardı. Kas bir diye kehi ka beytiger, öydürüger, özgür tügenlerger, Hırdı göttün taları gar. En bir doğarı sol bar, tavulluğu bar. Doğarı gehi bar, rette bar din. Bu ton manlık sıtığı bayı doğkaycılar bulacı. Güren kalbı turukka. Olun ton gehi ılayar bulacı. Nuklay bittir ay. Nuk bar. Onu bile bu seyir ton hetinece naha uluhanlık kayır. Hedi turuk gu çepçeder diye diye hamnatar ona ola bu nirbelerin ola battığı hıcarın olun hoğuk kınar ba. Onu üçü baydı gider, üçü boldum diye gir bir ol kulu bura. Her indere karaktere bu kaderi gören orada kırdan kalır. Allah da Allah'ını bile manna kefse de biraz kırgıtlar gitti. Allah da Кейт хере тогыр дире улаты булла тогыра каннар урду күйрер болар тогыра каннар тогыра ыгытар чисто физически бу тамга
بور كتها منجر تغر خمسة هنلر يجيب غتبر برر بالله واللي هن كه راي هردير إمتى ترير دي كردك تي خانة إميجر كير ورجعنا رؤلة رؤلة تطب صار هتين نتون منك بترتن الأغلاط النرون كردك رؤلة بوا برر بالله أنا كه منك تين كيم بحر بتدا كيف سافت تدا بقولوا راه نبهر يجا خلو برا ولنك قمستان يمبران بريبول بكا نا دين كيف ستيلر ونو بولالر دي تور ايدابت تجنرا بو اولوك تهنا نفسنا بو اولوك برمي خطومن نك بولا اولوغر اراس اخصونو اراس تجنرا كرسي بدولات تربالر نو كيف ستين خلو برا وطي ناچو ساغلانالار تور ايدابلغي خلالدار بيالرن لخترن سول татын үйдүүлөр булаажы ал кулу бирам олондук дегендер бак болбатак биле бири мекл гайбат булаажы олондук кепсетилер эме баалар индики да сырыларга боларын курдук утуяр утуйбат иккердинан агыра хабат өрүү тыңан сылжан уйулгалара күрбүт турукка сылжар улаттарга Саина атынан тугобунас кинен үлэхиттере Чолан салаятчыта Домна Прокопьевна сылайбыт салыйбыт куттарын комуунан жалбыйан кие карагар көстүбет именен биген сырдык теки салаян кепсетен ипсетен эмтен томтон даганы улаттарбыт барыксаттар семей макталларын ылган ылаллар мынны уянга диндек принципите кылыбыра که تو هر ایده بلکه کلر خو، دی کمیل هر ایده بلکه کلر که تیرخ بلیجن تختش با ارتدای دوگا ولرگا کمی تیرخ بولر بلیلر بلی را کرد کیر بات من نه با تختش هالگنگر بچرای سیگار تو هر ولری بار ولتای دوگا قتن قنار درینیتن ای من که بیتیجن ایدان که خا اس ایکن سال نیت وارد دی خاص بیتی که بیتیگر اولین نقد آبول بیتیگر بیتین تیمین با اردتندی قلبرا ایل خانه کدر عال دست دقه که کنیرد که کنیر اون کیان هنالانن نو اون خدا خطاب دیگن اول تبتلون قلبرا برتر تنیرین کردوق، چه دیانی دهتی جسایی نه با یورن کن که می دانه تلم است دوستی که این بارتن دبتر که خبر دیر تو خبر دیر صدین بلختیر او کردوق. بکیون سایناتنان دوب نسکینن اویانن کرساندارن که متنتر لیبت احمد کنسر که جاربانگا ادی تو تو اکسه تگر کیل بیتیبنن ولاد تربت قدرتیکلا تلهن. Кинилертен барга макталтылларын тутан курсаннар үрүйлөрө үддебите. Комус илбиер, эмдир, араңачылык күйүн билен, итегайен, саха барыксан уруккоттан батчага дери, арчы, эм, том оңыстан келдеге. Сайына толомон толкуюнан аян халлар бутсырды көрега, күн бүгін кини үеренетчилерин бир сана алақтырын көметінен анал байынны жейгасыл жару оланнарга көме дирек болар.